Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ona kweethĩwa ata, aendee na kwĩkala na Akenya vamwe na kũmatetea, no vathũkanu na ũndũ mavoo amwe meũweta nde na mũvango wa kũlikana na silikalĩ. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwananga mũvĩa wa kĩsomo. Mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua, Babu Owino, ayasya akakwata mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kĩtheka nĩwe ũkũtũelesya. Imwe sya ndongoi sya ũlei nĩsyaendee ũvya vaasa nzaki ila syĩ mĩtandaonĩ sya kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ena ĩvango ya ũkomana na President William Ruto na kũtwaĩĩsya ũneenany'a mathũkũme ĩmwe twelekele ũsakũaninĩ tũendete wa 2027. Tumesikia sauti zenu. Maineenea kyathĩnĩ kya mboya sya kũmũlilikana Johnson Nzioka, ũla ũnee mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi na ũnavikĩie ũtiwa nĩ thayũ wake mbanganĩ nthũku ya lelũ kyumwanĩ kĩthelu. Mboya ila syeetha itoeew'a Donholm mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũmbunge wa Embakasi South, Mũsili Mawathe, seneta wa Kitui Enock Wambua, o ũndũ ũmwe na mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩmaweta isu ta nzeke ite na mũsingi, namo ta matangaasĩte kũũngama na mwene nthĩ wa Kenya mpaka ndatĩka ya mũthya. Tunapoongea hivi sasa Donholm, Nairobi, kuna picha zinaonyesha Kalonzo Musyoka ako kule Mombasa na Zakayo. Kuna hata barua ya Wiper inayoalika wanahabari na wako hapa to a press conference at the Tamarind Hotel ya kwamba sasa vile Bwana Zakayo amechukua nusu ya upinzani waingie serikali, huyu Bwana Kalonzo pia ako Mombasa, ako anaingia serikali ya Zakayo. Watu wa Donholm. Hapa ni Tamarind Mombasa, hapa ni Donholm Nairobi. Tunasema shetani wa uongo afanye nini? Na Kasongo na Kaongo afanye nini? He will stand with the Kenyan people no matter what. That he will never at any one given time have a conversation with William Ruto on this administration that is an oppressor to the people of Kenya. That the only time that His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka will have a meeting with Ruto, it will be after the 10th of August 2027, when Ruto is handing over the reins of power to Kalonzo Musyoka. Propaganda kuhusu uhusiano na watu wengine ambao ulianza kutokea tangu jana. Wanaokwenda kupoteza huwa wanaanza kutetemeka na kupapatika na kutaka kuwaharibia wale wengine majina. Ndeto syoo nĩsyeethĩa ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, aiweta andũ ala maũthũkũma ũkuvĩ na silikalĩ ta maendee na ũmantha nzĩa syonthe ila matonya kwananga mũũngamo woo, namo ta meyumĩtye kũkitĩa haki sya Mũkenya na kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu nĩwakwatĩkana ũsakũaninĩ tũendete. I urge you today, ndugu yangu mdogo Babu, always, always be on the side of the people. You can never be wrong. And the challenge next round is not going to be a normal election. It will be about ukombozi wa nchi ya Kenya. Tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo na my colleagues in the opposition, we do not just oppose, na wabunge wetu wako hapa, who said no to Finance Bill 2023, who said no to Finance Bill 2024. Wako hapa ambao tulipinga inside parliament ili msikatwe ile ushuru mnakatwa hadi mnapata negative. Na sio tu bungeni tulisimama nanyi, tulienda kotini. Bwana Kalonzo nami ni mawakili, tumekuwa kotini to challenge this. Tumefaulu kusimamisha ile mambo ya JKIA na Adani. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta kana Akenya oyu ta maendee na kwĩsĩla mathĩna maingĩ na maũito maingĩ mevo alimũ, ayonany'a wandanĩ wendi wa kũkwata mbau Kalonzo wa Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, vala watangaasa kana onake mĩtũkĩ nũkũka na mwolooto wake wa kĩũteti. All those who've been presidents in this country have never expected. We went with you to a war that you are not going to get anything. You are not given any position. You stuck with Azimio. Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then ammake hata president in 2027. Kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambitions. Tushikeni Stephen Kalonzo Musyoka atupeleke Canaan. Sawa sawa, sivyo? Mimi nitasema as it is. Ikikufurahisha ni sawa, ukikasirika pia ni sawa. After all, I'm the best member of parliament in this country. Kalonzo atenete na mbunge angĩ evo mũmbunge wa Mwĩtũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, Makali Mũulu wa Kitui Central, Thaddeus Nzambia wa Kilome, vamwe na Joshua Kimilu wa Kaiti, ĩla yĩ Makueni. Ground fraternity, which are also with us here. Joseph Kĩthenge, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.